Manera hopi di boso sa, nos ta akinan awe pa Flavors of Curaçao. Nos a bin ta prepará pa e evento kulinario grandi aki, pa algun luna kaba. Sin embargo, nos a yama boso awe akinan pa kompartí ku boso, mirando e desaroyo di tempu ku nos tur. Entre tantu, ya ta tende di dje. Nos a hasi nos huiswerk, nos a konsultá lógikamente ku meteorologische dienst, ku team di crisis, nos a tuma diferente konseho di diferente ku ekspertisio, anto komo organisashon responsabel, nos toch a tuma desishon pa posponé nos Flavors of Curaçao, ku lo tuma lugá djasabra awor, esaki den kuadro atrobe di tur su seguridat. E evento lo bai tuma lugá djasabra 29 di òktober, Flavors of Curaçao ta bai sigui. Ku esaki, na promé lugá, mi ke kompartí ku tur ku CHATA ta garantisá ku tur karchi ku a ser kumprá kaba, tur karchi ku a keda opsekiá komo complimentary tickets, tur ta keda válido pa djasabra 29 di òktober. Tur kos ta keda mesun kos, e lokalidat ta keda mesun kos aki na Renaissance Wind Creek Curaçao. Orario ta keda mesun kos, partisipante na restorant tambe ta keda mesun kos, entretenimentu ta keda mesun kos, netamente nos a hasi esaki atrobe pa tene kuenta ku tur su seguridat i tambe lógikamente mirando ku si áwaseru kuminsá kai, preparashon tambe ta kai atras, ta stroba nos ku nos no por hasi e preparashon nesesario pa e dia di evento. Mi ke atrobe un bes mas enfatisá i garantisá tur ku karchinan ku a ser kumprá kaba ta keda válido pa dia 29 di òktober, esnan tambe ku keda opsekiá pa nos sponsornan, pa partnersnan, esnan tambe ta keda válido. Karchi, benta di karchi tambe nos lo bai komuniká kon esaki ta bai sigui, ki dia e ta bai sigui i tur sobrá informashon. Mi ke enkurashá tur hende pa sigui nos página di Facebook, sigui nos website. Si bo tin kualke pregunta òf duda, tuma kontakto ku nos na nos ofisina 461 1005 òf 465 465 1005. Bo por manda un e-mail tambe na info@chata.org, hasi bo pregunta libremente, pero un bes mas, tur kos a keda mesun kos, solamente e fecha a bira 29.